Bize çadırımızı getirme, yiyecek sizin. Yani artık her şeyden vazgeçtik. İnsan gibi görmüyoruz kendimizi. Cesetlerin üstüne odunlar topluyoruz. Basa basa üstlerinden geçiyoruz. Şuradaki cesedi gördünüz mü? O günden beri koktu. İkiye ayrılmak üzere. Yakında biz depremden ölmedik. Hastalıktan öleceğiz. Müdahale yok. Kızılay'ı ben görmedim. Bak, Kızılay ekibini görmedim. Biz Kızılay'a kan vermiş insanlarız. Biz herkesin yardımına koşmuş insanlarız. Ben Kızılay'ı görmedim. Ben AFAD'ı görmedim. Kesinlikle sadece Eskişehir gönüllüleri diye birileri, Muğla, Antalya, Ankara'ya geldi. Allah bin kere razı olsun kendilerinden. Sadece bizi gönüllüler kurtarıyor. Şuradakiler de gönüllü abi. Hiçbir şey yok. Burada gördüğünüz 500 tane adam, bir tanesi orada yok. Benim annem orada enkaz altında. Siz haberci olarak burayı mı çekiyorsunuz? Neden çalışma olmayan yeri çekmiyorsunuz? Annem kardeşimle 2. katta. Neden çekmiyorsunuz orayı? Habercilik bu mu? O bölgeden bizi güvenli olmadığı için buraya yönlendirdi hanımefendi. Orada insan yok. Habercilik bu mu? Çalışma var diye siz burayı çekiyorsunuz. Benim annem orada. Bir tane çalışan yok. Bir tane. Onun başkanlığında oluşturulan ekipler... Bölgeyiz 6 gündür eleştiriyor. Ben konuşmak istiyorum ama. Konuşmak istiyorum. Söyleyin. Onun başında bulunan... Söyleyin ben tarife söyleyeyim. Bugüne kadar bu tür felaketlerde gösterdiği sabır neyse bundan sonra da yine gösterecektir. Ya gelin Kahramanmaraş yıkılmış, kıyamet kopmuş. Böyle bir şey yok. Devletin o sıcak elleri nerede? Nerede? Arama kurtarma koordinasyonunu, AFAD koordinasyonu dışında herhangi bir koordinasyona müsaade etmeyeceğiz. Burada bir sürü kepçe hepsi duruyor. Diyorlar ki çalışmak istiyoruz ama sesimizi duyan yok. Ya insanlar cesedini çıkaramıyor. İş makinesi yok. Şu anda Urfa'da her şey kontrol altında. Bizim ciğerimiz evet. Yardımlar ulaştı mı? Bir dairede 12 kişi var, 12 kişi. Kimse müdahale etme. Yalan söylüyor. Akşam geldi resim çek. Yemek. Artık hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyoruz. Birken Allah'ın kulu yok. Nerede bu hükümet? Nerede bu Recep Tayyip Erdoğan? Bizim evlatlarımız burada 24 saati geçti. Allah evlat acısı çekesiniz evlat. Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler. bölgesine uzandı. 72 saat sonra ortaya çıkan iktidar, işe o hal ilan etmekle başladı. Olağanüstü hal ilan etme kararı aldı. Halkın yaralarını sarmak yerine dayanışmayı etkisizleştirmek, siyasi sonuçlarını bastırmak, halkın tepkisini yönlendirmek için bir çaba harcandığı açık. Biz yağmacı falan değiliz. Çünkü el ele oluşturulan insan zinciri afet bölgesine iktidardan önce ulaştı. Unutmayalım,
1999 depreminden sonra toplanan deprem vergileri duble yollara gitti. Duble yollara gidiyor. Vergilerimiz ve dayanışmamız rant kaynağı değil. Yurdun dört bir yanından giden yardımlar üzerine çökülecek servet değil. Göz göre göre kaos çıkarılmasına, yağmacılara müdahale ediyoruz gerekçesiyle bölgeye şiddet girmesine göz yumulamaz. Organize olalım, bize ait olana ve dayanışmaya sahip çıkalım. Düşmanlığını, düşman düşmanlığını kışkırtanlara asla prim vermeyin. Çünkü dayanışma yaşatır, rant öldürür. Unutmayalım, yaşamak için örgütlenelim. İyi akşamlar. Yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. 6 Şubat sabahından beri Türkiye'den Avrupa'ya akan bu görüntüler hepimizin yüreğini yaktı ve herkes Avrupa'dan dayanışma elini uzatmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor ve toplanan yardımların da Türkiye'ye ulaşması Avrupa'da yaşayanların herkesin en büyük isteği. Bugün bu akşam Almanya dışında diğer Avrupa ülkelerinde özellikle depremzedelere dayanışmak için neler yapıldığını, konunun Avrupa ülkelerinde nasıl tartışıldığını konuşacağız arkadaşlarımızla birlikte. Aslı Gül var İngiltere'den, Daimler Başkanı. Hollanda'dan Gazi Gülüm arkadaşımız var, Hollanda Didif'ten. İsviçre Didif'ten Haydar Sancar arkadaşımız var. Fransa Didif'ten Haydar Ertaşoğlu arkadaşımız var ve Avusturya'dan Mesut Onay. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, dediğim gibi 6 Şubat'tan bu yana sürekli depremle dayanışmak için Avrupa'da hepimiz bir şeyler yapıyoruz ve bu yaraların en kısa sürede sarılması, insanların acılarının dinmesi için çaba sarf ediyoruz. Kampanyalar düzenleniyor, bazı kentlerden tırlar gönderiliyor. Biraz şimdi ülkelerde durum nasıl, bu nasıl bir dayanışma örgütleniyor, nasıl tartışılıyor, bunu konuşalım. İngiltere'den başlayalım isterseniz. Aslı, depremle ilgili olarak İngiltere'de neler tartışıldı, 6 Şubat'tan beri nasıl değerlendiriliyor, neler yazılıyor? Merhaba Yücel. Öncelikle deprem felaketinde hayatını kaybeden insanlarımızın ailelerine başsağlığı ve yaralananlara da acil şifalar diliyoruz. Onunla başlamak isterim. Evet, yani Türkiye'deki deprem felaketinden sonra İngiltere'de de gündemde hali bir şekilde yer aldı. Hala da yer almaya devam ediyor. Yani hemen hemen bütün gazetelerde ya da ana medyada, televizyonlarda, yerel gazetede dahil olmak üzere uzun bir süre, yani zannedersem bir 5-6 gün ilk gündemlerden biriydi. BBC, ITV, Channel 4 ve diğer kanallar, Sky gibi kanalların gündeminde oldu. Tepkiler de burada zannedersem tüm dünya halklarında olduğu gibi burada da İngiltere'de de hem biz dışarıda devamlı sokakta olduğumuz için buradaki yerli ve diğer etnik kökenli halkın nabzını da tutabildik. Evet. Bize gelen mesajlarda ya da maillerde, aramalarda da bunu görebildik. Burada acil felaketler, daha doğrusu afetler komitesi diye bir komite var. DEC, Disaster Emergency Committee deniyor. Onlar Türkiye için bir kampanya başlattı ve Bağımsız bir kurum mu? Yani hükümet kurumu değil mi? Hükümet kurumu değil, 15 tane ana İngiltere, United Kingdom yani Birleşik Krallık'ta yer alan yardım kuruluşları bunların içerisinde. İşte British Red Cross, Islamic Relief, Oxfam, Save the Children gibi ve buna benzer 15 tane bundan oluşuyor. Bugün bir açıklama yaptı. Onların şimdiye kadarki topladığı miktar 86 milyon pound. Aynı zamanda da buranın başbakanı Rishi Sunak da hükümetin 25 milyon pound maddi yardım yapacağı duyuruldu. Biliyorsunuz tüm dünyada oradaki
müdahale etmek için, oraya müdahale etmek için gönderilen, yardım etmek için gönderilen yerlerden biri de İngiltere'ydi. Evet. Buradan da o anlamda gitti. Buranın gündeminde hemen hemen baktığımızda hem niye bu kadar yani hem Türkiye ve Suriye ikisi beraber bir şekilde burada medyada yer aldı. Biz de bunu dile getiriyoruz. Niye bu kadar can kaybı olduğu da tartışılıyor. Ve bunda işte diyelim ki muhalif güçlerin de Nasuh Marik'tir, işte Profesör Naci Görür'ün söylediği, açıkladığı açıklamalar, uyarılar, neden bu kadar geç müdahale oldu ya da devlet neden bu kadar geç müdahalede işte askeriye ya da diğer binalara müdahalelerde, enkazlara müdahalede geç kalındığı noktasında muhalif görüşlere de yer veriyorlar. Ve politik anlamda da tabii ki bir seçim sürecinde olduğu için ve Türkiye'de işte enflasyon, ekonomik boyutu bunlara da yer veriyorlar. Ama gerçekten İngiltere'de yani bu halkın, özellikle buradaki halkların desteği, sahiplenmesini hissedebiliyorsunuz sokakta çıktığınızda, yardım toplamaya çıktığınızda. Yani İngiltere'den, daha doğrusu Birleşik Krallık'tan kısaca ben böyle söyleyebilirim. Okey, o zaman bir Hollanda'ya gidelim bakalım Hollanda'da nasıl tartışılıyor. Okuduklarım arasında Hollanda'da en fazla yardımı toplandığı ülke. Almanya'da çünkü yoğun bir destek dayanışma sürüyor. Hem sivil toplum örgütleri tarafından hem buradaki göçmen örgütleri açısından iyi bir çalışma var. Ama Hollanda'ya bir bakalım nedir orada. Evet. Gazi. Merhaba arkadaşlar. Önce tüm Türkiye halkların başı sağ olsun. Gerçekten acılarını paylaşıyoruz biz de. Aynı zamanda burada hemen birinci günde biz de burada dünyanın birçok yerinde nasıl bir kampanya başladıysa, dayanışma kampanyası, biz de Hollanda'da bu kampanyayı olarak başlatmıştık. Ama ondan önce diyelim Hollanda'da gerçekte Yücel arkadaşımızın da söylediği gibi Hollanda'da gerek halklar arasında, Hollanda halkı diğer halklar arasında büyük bir dayanışma sürüyor. Onu şöyle ifade edebilirim. Başta işte Hollanda'da devletin 10 milyon olarak, hükümetin 10 milyon olarak bağışta bulunduğu, evet. Ama aynı zamanda belediyelerin de her kişi başına 1 euro vererek 36 sanarsam 40'a yaklaşan belediye oldu. Yani bu 5 milyonu ölen her bir kişi için yok. Hollanda yani her belediyede ne kadar insan yaşıyorsa o kişi başına 1 euro diyerek çeşitli belediyeler son baktığımızda 36'yı geçmişti ama buna eklenen yeni belediyeler var. Yani burada da büyük bir dayanışma yaşanıyor. Örneğin Amsterdam'da 908 bin euro. İşte evet. Birçok bölgelerde böyle dayanışma sürüyor. Gittikçe belediyeler katılıyor. Bazı belediyeler geç kaldı ama diğer belediyeler bunu yaparken belediye sayısı artarken diğer belediyeler de buna katılıyor. Böyle bir dayanışma sürüyor. Yani şehirde yaşayan her bir kişi için 1 euro verince evet. Diğer belediyelerde doğal olarak bir sürece dahil olma zorunlu hissettiler. Evet, diyelim örneğin bizim yaşadığımız bölge Salı gününe kadar böyle bir şey ilan etmemişti. Sonuçta orada meclis üyeleriyle görüştük. Yani biz dedik diğer belediyeler bunu yaparken neden bizim belediye bunu yapmıyor? Yani bu kadar Türkiye'li burada oturuyor vesairesi. Onlar da Salı günü böyle bir şey yaptılar. 157 bin euro bağışta bulundular. Yani bu sayı gittikçe artıyor çeşitli. Bu anlamda olumlu yani bir dayanışma var Hollanda'da. Bunun yanı sıra Hollanda'da gerek göçmen kuruluşlar arasında gerekse de yerli kuruluşlar arasında gerçekten çok yoğun sayıları söylemeyecek kadar büyük bir kampanya organize ediyor. Çeşitli kurumlar. Sanırsam diğer ülkelerde de bu aynı sürüyor. Ama burada aynı zamanda şöyle bir şey de sürmektedir. Diyelim yerli sanatçılarla işte Türkiye'li çeşitli müzik gruplarıyla birlikte çeşitli konserler de yoğun bir konser de başlamış. Dayanışma konserleri organize ediliyor.
İşte sendikalardan tut da genelde bu 5-5 Hero, işte 5-5 Evet. Hero numaraya devletin oluştuğu ulusal çapta oluşan kampanyaya destek veriyorlar. Kişiler işte son diyelim televizyonların çarşamba gününe kadar toplanan bir para miktarı 28 milyon euroydu. Ama çeşitli televizyonların ve radyoların birlikte organize ettiği bir kampanya bu 89 bin milyona yaklaştı. Evet, 89 milyona yaklaştı bu kampanya. Bu anlamda Hollanda'da bu kampanya halen devam ediyor. Aynı zamanda Hollanda Başbakanı da bu kampanyaya destek olma çağrısı yaptılar. Yani bu kampanya halen çeşitli kurumlar veya vakıflar tarafından genişletilerek sürüyor. Peki. Fransa'ya gidelim. Fransa'da tablo nasıl? Aslında biz bu grevden önce, bu depremden önce Fransa'daki eylemleri ve grevleri daha çok konuşmuştuk. Daha önce de bir yayın da yapmıştık hatta. Sözü Haydar Ertaş'a vermeden önce sanırım bir ses var bir yerde. Rejide Selçuk, onu bir şey yapabilirsen, düzenleyebilirsen. Bu arada ekran başında bizi izleyen arkadaşların da kanallarımıza, sosyal medya kanallarımıza abone olmalarını bekliyoruz. Bu yayınımız şu anda Yeni Hayat'ın Facebook, YouTube ve Twitter hesaplarından birlikte aynı anda yayınlanıyor. Bunu da söyleyeyim. Haydar Hocam buyurun. Evet, iyi akşamlar. Tabii öncelikle halkımıza başsağlığı diliyoruz. Tabii çok büyük bir felaket. Bu acıları paylaşmak ya da paylaştıkça hafifleşir şekilde duygularımızı ifade edek. Şimdi ben ilk önce Fransa'nın neler yaptığını biliyorsun. Yani Fransa işçi eylemleriyle çalkalanıyor. Hala da devam ediyor. Yani daha çok genel medyada yoğun tartışmalar işçi eylemleri üzerinden şekilleniyor ama tabii deprem de burada geniş bir yer buldu medyada. Tartışılıyor. Çok hızlı bir şekilde dayanışma eylemleri yapıldı. Çok dayanışma çağrıları yapıldı. Ama Fransa'da devletin resmi para olarak benim çok bilgim olmamakla beraber ama notlarımda şunlar var. Avrupa Birliği Sivil Koruma Mekanizması'nın parçası olarak 12 Şubat Pazar günü Adıyaman'a 2 tip acil sağlık ekibi sevk edilmiş. Büyük kapasiteli bir sarı hastanesi konuşlandırıldı. Yine Adıyaman'a 1000 metrekarelik bir alanı kapsıyor. Tıbbi müdahale için hızlı sivil güvenlik unsuru. Aynı 2 tane de ameliyathanesi olan sahiptir ve günde 100 kadar hastayı ağırlayabiliyor. Onun için arama kurtarma operasyonlarına da katılmak üzere Fransa'da İçişleri Bakanlığı'nın danışmanı deniz aşırı bölgelerinden ağır arama ve kurtarma ekibi gönderilmiş. Bunu da notlarımızın içinde var. Yani 71 can kurtaran 4 tane işte arama köpeği, bunlar çok bir hızlı bir şekilde Adıyaman üzerinden ulaşılmış. Ama burada dayanışma kampanyaları Kızıl Haç aracılığıyla devam ediyor. O çağrılar var. Tabii bir de Türkiye'li sivil toplum örgütleri çok hızlı bir dayanışma kampanyası başlattı. Tabii bu biz de içinde belki daha sonra bunu detaylı anlatma şansına sahip oluruz. Yani Fransa'da durum bu. Yani bu yönüyle de sendikaların özel bir çağrısı var mı? Mesela Almanya'da sendikalar, Alman Sendikalar Birliği ve ona bağlı sendikaların çoğu ortak bir çağrı yaptılar ve bütün üyelerine bağış kampanyası yapmasını istediler. Fransa'da da böyle bir şey var mı? Çünkü Fransa'daki sendikaların pek çok konuda daha duyarlı olduğunu biliyoruz. Çağrılar var ama daha somut bilgiler yok. Onu söyleyeyim. Yani birçok sendika, siyasi partiler, yani Fransa'dan bahsediyorum. Çok çağrılar var. Onun için yani burada daha somut, daha doğrusu yani işçi eylemleri o kadar yoğun ki burada her perşembe günü işte bunlar medyada tartışılıyor. Yasa şu anda mecliste onlar tartışılıyor. Daha çok sendikaların ilgisi buralarda. Bunu ifade etmek gerekiyor. Ama çağrılar var. Bu çağrılar da somutlaşmamış. Bu konuda bizim girişimlerimiz var. Yani sendikalara gelen bildirileri Fransızcasını ulaştırmaya çalışıyoruz. Tek tek şubelere, tek tek sendika başkanlarıyla diyaloglarımız var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Keza yine siyasi partilerle diyaloglarımız devam ediyor. Bir diğeri de yine somut bir bilgi verebilirim. Strasbourg Belediyesi'nden. Strasbourg Belediyesi orada Türkiye'li bir arkadaşımızın belediyenin işte eğitim ve sosyal eğitimden sorumlu.
O arkadaşın çağrısıyla Evet. belediye bütün Türkiye'li sivil toplum örgütlerine çağrı yaptı. Bir toplantı organize edildi. Bu toplantıya biz de katıldık. Bizzat ben de katıldım. Yani belediye yönetimi komple bu toplantıya katılmıştı. Yani o konuda duyarlıydılar. Onun için yani onlar da önemli bir yardım sunacaklarını söyledi. Maddi yardım. Bunun da ismini de koydular ama bütçe olarak Mart'ın ortalarında görüşüp Mart'ın sonunda bunu açıklayacaklar. Tabii var, onu söyleyelim. Yani Türkiye'de bu yardımlar yerine ulaşıyor mu? Ulaşmıyor mu? Kimler üzerinde yardımlar yapılmalı? Bu tartışma çok yoğundur. Bunu söylemekte fayda var. Bunu söyleyen Fransız kurumları değil mi? Yani Fransız kurumları. Fransız kurumları, Fransız gazetecileri, Fransız sendikaları, siyasi çevreler. Yani bu Türkiye'deki bir şeyi anlatmaya çalıştık. İlk günden biz çok hızlı bir şekilde, çünkü bu işçi eylemlere de katıldığımız için çok hızlı bir şekilde depremin hem Türkçe hem Fransızca bildirilerini çıkarttık. Çok yaygın dağıttık. Orada da belirttik mesela, yani hemen ikinci, üçüncü gün olağanüstü halin ilan edilmesi. Bunun çok olumsuzluk olduğunu da biz de söyledik. Onlar da yani bunu anlamadıkları, yani neden olağanüstü hal ilan edildi falan. Biz bunu söyledik, yani Türkiye'deki tek adam rejiminin tek elden bu yardımları sözde ulaştırmaya çalışıyorlar. Şunu ifade etmeye çalışıyor. Zaten normal felaketlerde birçok ülkede bürokrasi zaten ağır işliyor. Bu böyle, ama bir de Türkiye gibi tek elden idare edilen bir ülkede bu yardımların ne kadar hızlı ulaşacağı ya da ne kadar sağlıklı ulaşacağı çok muamma. Bu konuda epey bir tartışma var. Yani düşün ki burada Ahbap örgütü, yani Haluk Levent'in başını çektiği örgüt, burada Fransız kurumların daha çok ilgisini çekmiş. Tabii biz Türkiye konuşuyoruz ama deprem Suriye'de de oldu ve Suriye'de zaten ulaşması mümkün olmayan bir bölgeden neredeyse. Şeyi de söyleyeyim Yücel, Suriyeli dernekler de o toplantıya katılmıştı. Belediyenin çağırdığı o toplantıya. Onlar da geldiler, yani katılacaklarını, önümüzdeki dönem Suriye'ye yardım yapılması noktasında onlar da yani duyarlılığını gösterdiler. Zayıf da olsalar, yani tabii biz çağrılarımız zaten hem Türkiye'deki hem de Suriye'deki depremi birlikte işleyen bildiriler, yayınlar yaptık. Bu devam ediyor bu yönüyle. Tabii yani kendi çalışmamızı da herhalde önümüzdeki dakikalara tekrar ele alacağız, değil mi? Evet. Bir dahaki turda biraz DİDİF'in ülkelerde ne yaptığını konuşacağız. Evet, Fransa'da Suriye'ye gidelim. Bu şeyle ilgili çok somut bir şey elimde yok. Yani devlet olarak ya da hükümet olarak ne kadar bir bütçe sundu, onda somut bir veri elimde yok, onu söyleyeyim. Avusturya'ya gidelim. Mesut, şimdi sen Innsbruck'tasın değil mi? Aynı zamanda belediye meclis üyesisin. Oralarda nasıl tartışılıyor? Nasıl bu dayanışma örgütleniyor? Hem ülke düzeyinde hem de yerelde. Sesin gelmiyor. Sesi açalım. Evet. Evet, sesin geliyor şu anda, evet. Hocam ilk haberi aldığımızda hepimiz şok içindeydik. Nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İlk başta ne oldu? Sayılar çıktıkça çıktı. Türkiye'den haberleri geldi. Millet, yani burada akrabalarını kaybeden oldu. Hepsi, kimi ağlıyor, kimi para yollamaya çalışıyor, hiçbir şey olmuyor. Yani acayip, yani insanlarla görüştüğümüzde durumun ne kadar vahim olduğunu ve bir taraftan da Avusturya'da neler yapabileceğimizi düşünüyoruz ama yani ilk adım nasıl atabiliriz diye düşündük. Sonra hani bir şeye yardım edersin de gittikçe yorulursun ya, yardım etmeye çalışıp geri yorulursun ya. Bizim bölgelerde tam tersi oldu hocam. Gençler mesela bizim bölgede Innsbruck'ta gençler kendi aralarında, yani hiç hangi kurumdan olursa olsun, yani gençler arkadaş çevresi birleştiler, bir şeyler yapalım dediler, yardım toplayalım dediler. Bize de onlara destek çıkmak düştü. Yani o yorulma olayı hiç yoktu. Hangi kapıyı çaldıysak evet dediler, yardım ettiler. Buradan tır gerekti yardımlar için. Evet. Belediyeyle görüştük. Belediye hemen de, yani bir tırın bir tır kaç para diye hesapladığımızda belediye, Innsbruck Belediyesi dedi, bir de 2 tane tır olursa ikisini de öderiz dedi. Sonuçta 3 tır Innsbruck'tan kaldırdılar. Doktorlara sorduk. Doktorlar ilaçlar yolladılar. Bizim eyalet parlamentosuna sorduk. 6 tane hijyen paletlerini yolladılar.
Sonra ek olarak da acil durum olduğundan dolayı belediye olarak dediler karar aldılar. Yani oy birliğinde sağcılarla solcularla beraber 50.000 euro sadece Innsbruck Belediyesi'nde, yani biz burada 130.000 kişilik bir ufak bir yani bir şehir. Kimse yardımını esirgemedi. Öteki taraftan da hangi kurum olursa olsun, hangi dünya görüşü olursa olsun bizim yani önemli olan gördüğümüz şey şuydu ki bir ilk adımı atalım, millet hepsi insanlar yardım ediyor. Yani çünkü acı hepimizin acısı. İhtiyaç yani buradan elimizden ne gelirse 11 yaşından çocuğundan yaşlısına kadar, emeklisine kadar, işçisinden sendikasına kadar hepimize bir görev düştü. Karşı taraftan bir aşırı sağcı bir FPÖ politikacısı dedi bizim burada ihtiyacımız var pahalılıktan dolayı, yani o pahalılığı kullanıp da ırkçılığı körüklemeye çalıştı. Dedi ki biz ne Ukrayna'ya ne Türkiye'ye para yollayalım. Burada paralar burada kalsın. Büyük bir tepki, hatta kendi partisinin tepki aldı. Hatta bizim bölgelerde hepsi telefon bile etti bize. Dedi ki kusura bakmayın yani o hepimizin görüşü değil, biz yardım etmek istiyoruz. Yani değişik sivil kurumlar tarafından, bireyler tarafından burada değişik yani çabuk yardım etme mecburiyetinde olduğumuzun farkında olduğumuzdan ilk etapta hep para yardımı, herkesin değişik farklı federasyonlar topluyorlar alanda yardım etsinler diye ve ilk etapta şu önemli tabii ki para yollamak önemli. Alanda direkt yardım etsinler diye. Şimdi biz buradan tırları gönderdik. Yanında birkaç track şeyini sinyal gönderdik. Yanında da bir sinyal alıcı. Yani tırlar nerede ve emin olmak istediniz değil mi? Evet, yerine gitsinler diye. Evet, tırların içine yükledik ve yanında da araba yolladık. Çünkü buradaki insanların bir de Türkiye'de devlet kurumlarına güveni kalmamış. AFAD diyorlar, şurada alıyor, şurada paralar hortum arıyorlar, orada yağmalar oluyor, şurada bırakmıyor ki insanlar yardım etsin. Yani orada güven olmadığından burada hem Avusturya toplumu hem Türkiye kökenli insanlar hepsi de diyorlardı ki elinizden geldiği kadar orada sivil topluma ulaştırın. Biz de ondan dolayı buradan arabada yolluyoruz ki orada dağıtan sivil kuruluşlara yardımı iletelim ve direkt bölgelere gitsin. Biz burada 3 bölge tespit ettik. Hatay, Malatya ve Adıyaman'a 3 tırımızı yolladık. Ve bizim için önemli olan şimdi ilk yardımı tamamlayıp da ileri yönelik bu yani bölgelerimizde oluşan bu güç verici dayanışmayı kullanıp da ileri yönelik de sonuçta bu olay bir ay 2 ayda bitecek bir durum değil. İleri yönelik de kahvaltılar organize edilir, söyleşiler edilir. Biz buradan yolladığımız arkadaşlara dedik ki orada alanda yardım eden ufak kurumlar varsa veya koruma kurumu olsun, komşular bir şeyler olsun, topluluğu olsun. Tanışın onlarla. Biz buradan da onlara ileri yönelik yani ileride yardımcı olabilirsek buradan olmaya çalışıyoruz. Sayılar çoğaldıkça o facia büyüdükçe yani tabii şu an itibariyle zaten 40.000'in üzerinde insan hayatını kaybetti. O da ölü olarak tespit edilenler gidiyor. O da içimizi yakıyor. Yani ileri yönelik bu şu an oluşan bu birlik beraberliği yerli yabancı yani burada yani Avusturyalılar da aramızda var. Gerçek sağ olsunlar orada yardımcı oldular. Biz de bu birlik beraberliği ileri yönelik taşımaya çalışıyoruz. Sendikalar üzerine de burada bir birlik beraberlik yakaladık. Çalışmalarımızı ileri yönelik yani hem burada pahalılık sorunu var. İnsanların gerçek geçim sorunu yaşıyor. Burada da çalışmamız lazım ama Türkiye'ye de orada yardımlara ileri yönelik de biraz sonra da ne yapabiliriz, nasıl sürekli bir dayanışma yapabiliriz onu da biraz konuşuruz. Kapsam oluşturmaya çalışıyoruz ileri yönelik çalışmak için. Gelecek aylarda bence bu yıl komple oraya yönelik çalışmaları fazlalaştıracağımızı düşünüyorum. Evet. Tüm bölgelerde. Şimdi İsviçre'ye bir gidelim. Haydar Sancar, İsviçre DİDİF Başkanı bu akşam bizimle. Haydar, İsviçre'de nasıl durum? Nasıl konuşuluyor? Nasıl bir dayanışma söz konusu? Yani
deprem olduktan sonra ortaya çıkan tabloyu bura kamuoya göz önüne alında iki yönlü değerlendirmekte fayda var. Birincisi, depremin geniş bir alanda yarattığı tahribata hemen insani duygularla refleks veren, acısını paylaşan, onların sıkıntılarına bir nebze olsun katkıda bulunmak isteyen yerli, burada yaşayan farklı uluslardan göçmenlerin ortak bir refleksine dayanan bir dayanışma girişimiydi. Bunun geniş bir yaygınlıkta olduğunu söylemek mümkün. Hemen hemen İsviçre'nin tüm kantonlarında ortaya çıkan tablo, halkın deprem mağduru olarak ortaya çıkan yaralarını kendi olanaklarıyla sarma ve pratik olarak neler yapılacağına dair kendi girişimleriyle başlattıkları çalışmaları belirli bir koordinasyon aracılığıyla da deprem mağdurlarına, depremin vurduğu yoksul halka ulaştırma eğilimiydi. Yanı sıra halkın bu gelişkin duygusuyla beraber kurum ve kuruluşların, çeşitli sivil örgütlerin, vakıfların bu konuyla ilgili girişimler oldu. Saadet Zinciri, İsviçre Kızılaçı, onun dışında Çocuklara Yardım Örgütü, Dayanışmacı İsviçre gibi çeşitli kurumlar bölge halkıyla hem Suriye'de hem de Türkiye topraklarında depremden olumsuz etkilenen yoksul halkla dayanışmak adına çeşitli kampanyalar başlattılar. Bu kampanyalar içerisinde topladığı miktarı ilan eden iki kurum oldu. Bunlardan biri İsviçre Kızılaçı, diğeri ise Saadet Zinciri'ydi. İkisinin toplamda ilan ettikleri miktar 27 milyon İsviçre frankına eşdeğer bir meblağydı. Bu kampanya hala devam ediyor. Yani bitirilmiş değil. Depremin felaket boyutunun ortaya çıkardığı tablo neticede kamuoyunda politik dayanaklarıyla birlikte tartışılır hale geldi. Öncesinden de seçim atmosferine ilişkin İsviçre kamuoyu, yazılı ve görsel basını az çok Avrupa'da da seçimlerin gündem olmasından kaynaklı çeşitli yazılar kaleme alarak buradaki seçim propagandasını mesnet edinip mevcut siyasi iktidarla ilişkisini kuran nitelikte haberler veriyorlardı. Ama depremle birlikte ortaya çıkan tablo depremin sebepleri ve onun politik sonuçlarına yönelik bir irdelemeye doğru dönüştü. Bu çalışmalar hani bilinen lokal basından tutalım da federal çapta yayınlanan gazeteler tarafından ele alınan, halkın bu kadar depremin hezimetine uğrayacak nitelikte ölümle, yoksullukla ve oradaki insanlık dışı koşullarla yüz yüze gelmesinin baş sorumlusunu sorgulayan, bunun siyasi iktidarla olan ilişkilerini irdeleyen, 1990 depreminden bugüne kadar ortaya çıkmış felaket tablosunu az çok politik argümanlarla anlatmaya çalışan bir rota izlediler. Bugün bunun ortaya çıkan o hal tablosu, gönderilen yardımlara el konulması ya da yardımların dağıtılmasında kamuoyuna da yansıyan ayrımcı tutumların eleştirisine dayanan bir profil izlediğini söylemek mümkün. Evet. Bu depremin ortaya çıkmasıyla birlikte buradan 80 kişilik bir gönüllü kurtarıcı ekibi de gitmişti. Bunların orada kaldığı dönem içerisinde çalışmaları yakından kamuoyuna anlatıldı. Orada karşılaşılan tablonun korkunçluğu yardım için giden gönüllülerin kendi psikolojisini etkilediğini düşünerek yine federal hükümet tarafından onlara psikolojik destek sunmak amacıyla psikologlar görevlendirildi. Yani yardıma gidenlere de bir psikolojik destek. Psikolojik destek. Tabii bu aynı zamanda bize bölgede sahada olanların ne kadar büyük desteğe ihtiyacı duyduğunu da gösteriyor aslında. Gösteriyor. Yani oradaki travma çok daha büyük. Evet, yani tablonun kendisini çok korkunç olarak niteleyen ve insani duygularla hani kimsenin bunun karşısında refleksiz kalamayacağını, psikolojik destekle ancak var olan çalışmayı sağlıklı yürütebileceğine dair bir kanı hakimdi. Bugün daha çok hani bölge değerlendirilirken para toplayan kurumlar içerisinde Saadet Zinciri topladığı yaklaşık 22 milyon frankın önemli bir kısmını Suriye'deki deprem mağdurlarına ileteceğini açıklamış. O bölgenin daha çok yardıma ihtiyaç duyduğu vurgulanmıştı. Ama bunun ne kadar oraya iletileceğine dair de somut bir veri yok. Kısaca ben hani söyleyebileceklerim ilk Teşekkürler. Bunlar. Teşekkürler. Aslı peki hani sosyal medyada izliyoruz. Siz olarak orada yoğun bir çalışma içerisindesiniz. Bilgilendirme masaları açıyorsunuz. Şu ana kadar yürütmüş olduğunuz bu çalışmalar bundan sonra nasıl devam edecek? Nasıl sürdüreceksiniz? Yerli halkın desteği yüksek dedin. Tabii zamanla hep bu yükseklik olmayacak. Bir şeye doğru gidecek. Azalmaya doğru gidecek. Son turda neler söylemek istersin?
Ya Londra'da özellikle deprem bölgesinde etkilenen 10 şehir, 10 ilde işte burada yaşayan örneğin Pazarcık, Elbistan, e, Malatya ya da Hatay'da burada çokça bir nüfus var. Haliyle buradaki insanlarımız tabii hani Türkiye'deki yaşanan bu deprem felaketi herkesi birçok şekilde etkiledi ama direkt burada birebir ailesini, akrabasını, sevdiklerini, yakınlarını kaybedenler var ve işin açıkçası Londra'da özellikle Kuzey Londra'da Türkiye'li Türk nüfusunda halice bir üzgün, acılı bir ortam oldu. Yani acı içerisindeyiz hakikaten. Evet. Bunu söylemek abartı olmaz. Ve bir öfke de var. Çünkü televizyonda izlediğimizde işte geç müdahale edilmesi, göz göre göre insanların yıkıntı altında ölmesi, bunları birebir yaşayan üyelerimiz var, dostlarımız var. Haliyle duyarlılık tabii 99 depreminde de biz burada iyi bir kampanya yürütmüştük ama Türkiye'li nüfus açısından, Türkiye kökenli göçmen emekçiler açısından bütün yöre dernekleri de dahil olmak üzere kendi çevresinde bir kampanya yürütüyor. Daimer şu açıdan biraz farklı biz bir çalışma yürüttük. Örneğin ortaokullarda olan genç arkadaşlarımız kendi okullarında nasıl yardım toplayabiliriz, ne yapabiliriz diye konuştular. Ve toplanan yardım bir şekilde belki Daimer'e aktarılmasa da bu açıdan bilinen Red Cross gibi, Save the Children gibi demin bahsettiğim oralara aktardılar. Yine kadınlarımız, annelerimiz ilkokullarda çocuklarının gittiği okullarda kekler satarak maddi anlamda kaynak sağladılar. Biz baştan beri giysi ya da diğer araç gereç ihtiyaçlı şeyleri toplamayacağımızı söyledik. Çünkü bunun gönderilmesi ve orada el konulması ya da gitse el konulsa bile ihtiyaç sahibi olan depremden etkilenenlere ulaşması noktasında ciddi kaygılarımız, endişelerimiz vardı. Böyle bir deneyimimiz de vardı. Dolayısıyla biz baştan beri toplamayacağız dedik. Sadece maddi anlamda kampanya yürüteceğiz söyledik. Ve kadınlarımız, özellikle kadınlarımız, gençlerimiz sadece Kuzey Londra'da değil, Londra'nın birçok yerinde, merkezlerde, metro önlerinde, büyük shopping center'ların alışveriş merkezleri önlerinde dükkan dükkan gezerek maddi kaynak, maddi yardım topladılar açıkçası ve bunu da hala devam ettiriyoruz. Biz depremin olduğu bir süreniz var mı? Yani bir takviminiz var mı belli bir süreye kadar? Yani o deprem komitesi bir komite oluşturduk. Bu pazara kadar devam edeceğiz. Pazardan sonra nedir durum? Onu biraz kendi aramızda konuşup değerlendireceğiz. İlgi hakikaten hani Daimer'e o anlamda hem İngiliz hem de diğer Türkiye'liler noktasını arayan mesela işte battaniyedir, çocuk bezidir bunları aldım getirebilir miyim diyen çok kesim oldu. Şunu da söyleyen oldu. Özellikle bugün sahaya, sokaklara çıkan arkadaşlarımız gelip bu para direkt devlete mi gidecek yoksa başka bir yere mi göndereceksiniz? Eğer devlete gönderilecekse, yani devlet kurumlarına gönderilecekse biz vermeyeceğiz. Çünkü bununla ilgili haberleri de duyuldu burada. Yardımların ulaşmadığı, gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşılmadığı, kenarda bekletildi. Yani görüyoruz, izliyoruz. Ondan dolayı biz de haliyle işte orada ilişkide olduğumuz ilerici sendikalardır ya da sivil toplum kuruluşları da partilerdir. Onlara aktaracağımızı söyledik. Küçük bir parantez açarak bitirmek istiyorum. Burada Türkiye Halklarıyla Dayanışma Komitesi var. Spot, Daimer de bunun bir parçası. İçerisinde yer alıyor. Hem Daimer olarak hem Spot aracılığıyla biz sendikalara da bu noktada çağrılar yaptık. Sendika branşlarından destek aldık, maddi destek aldık, alıyoruz. TÜSİ yani Ulusal Sendika Konfederasyonu kendileri direkt disk ve keske yardım göndereceklerini duyurmuşlardı. Önümüzdeki süreçte bu
yardım kampanyası neye evrilir? Kendi aramızda konuşuyoruz. Çeşitli paneller, belki dayanışma konserleri olabilir. Okullarda, çünkü bir hafta okul tatildi burada. Okullar tatile girdi bu hafta. Evet. Önümüzdeki hafta okullar açılıyor. Okullarda bu yaygınlaştırılabilir. Öyle görünüyor ki bu ay bir şekilde, başka bir şekilde evrilse de devam edecek bu ay, önümüzdeki ay diye ben burada Kaymer ya da buradaki çalışmalar açısından böylece kısaca bir özetlemiş olayım. Teşekkürler. Soru ve görüşü olan arkadaşlar da bize sosyal medyadaki hesaplarımızın altında yazabilirler. Özellikle yardımların yerine ulaşıp ulaşmayacak konusu Almanya'da çok fazla soruluyor. Hani yapıyoruz yardımı, gidiyor mu? Devlet eliyle gitmesini istemeyenler hakikaten çok fazla. Bu herhalde Erdoğan rejiminin yine Avrupa'da halklar arasında olan güvensizlikten kaynaklanıyor. Gazi, evet. Küçük bir şey daha ekleyeyim. Bizim 2 kurumumuz var. Daimler üyelerinin yer aldığı. Bu her iki kurumda da zanneder bir hafta boyunca hemen hemen her gün ziyaretlerde bulundu insanlar ve kendi çevrelerinde topladıkları paraları gelip bağış yaptılar. Yani bizim üyemiz değil ama duymuş ya da bir şekliyle hani güvenilir bulduğu için Daimler'e getirip bağış yapan, tek tek işte kendi çevresinden toplayıp getiren üyelerimiz, dostlarımız da oldu. Bunlar da önemliydi diye düşünüyorum. Teşekkürler. Evet. Ya. Gazi, sizde nasıl bir çalışma başladı, nasıl devam edecek? Bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Sesin kapalı hocam, bir dakika. Evet, bir dakika. Evet, tamam. Biz de aslında depremin birinci günde hemen oyunla ilgili hem Hollandaca hem Türkçe bir çağrımız oldu. Aynı zamanda biraz önce Aslı arkadaşımızın da belirttiği gibi biz de yani bu anlamda daha çok maddi desteği, dayanışmayı örgütlemeye çalıştık. Bu anlamda ilk etapta hemen akşam merkezi bir görüşme yaptık arkadaşlarla. Tüm bölgelerde bu dayanışmanın en geniş şekilde dağıtılması ve yaygınlaştırılması için tüm arkadaşlar seferber olduk. O günden sonra bu yoğun bildiri gerek sosyal medyada gerek de ellerde bu çağrılar yapıldı dayanışmayı güçlendirme için. Diğer tarafta işte derneklerimizde bulunduğumuz bölgelerdeki arkadaşlar dayanışma yemekleri filan vesairesi düzenlediler. Bu yönüyle diğer çeşitli kurumlarla, sendikalarla ilişkiye geçtik. Politik partilerle o konularda birlikte neler yapabileceğimizi konuştuk. Birçok kurum burada esasen ulusal alanda açılan kampanyaya destek veriyor. Sendikalar da bunu ifade etti. Evet. Biz de buraya veriyoruz dediler. Ama buna rağmen işte bizim önümüzdeki hafta bunu daha genişletmek için daha somut sokaklarda da aynı zamanda bunu geniş kesimlerde dayanışmayı güçlendirmek için 4 ve 5 Mart'ta dayanışma konserleri organize ettik 2 bölgemizde. Bununla kampanyamızı daha da güçlendirilmesini istiyoruz. Yine buna benzeri bugüne kadar çeşitli bölgelerimizde toplantılar yaptık. Bu toplantılarda dayanışma kampanyasını örgütlenmek, çağrılar yaptık. Bunu genişleterek sürdürüyoruz. Önümüzdeki 4-5 Mart'ta sonra da Hollanda'da işte Mart ayı genelde yoğun olduğu çeşitli etkinliklerin olduğu bir dönem. Bu etkinliklerde dayanışmamızı işte bu etkinliklere katılarak dayanışmamıza hem dayanışmayı güçlendirme hem de parasal anlamda bunu güçlendirme, toparlama. Buralarda aynı zamanda Türkiye'deki gerçeği de daha iyi ifade etmek için yerli kamuoyunu bilgilendireceğiz. Bunun dışında Mart'tan sonra Nisan'da da bu düşündüğümüz dayanışma konserleri başka bölgelerimizde de düşünüyoruz. Yani önümüzdeki temel şeyimiz bu. Peki. Kısacası diyelim. Teşekkürler. İngiltere'den Mehmet Arslan ilginç bir öneri yapmış. Facebook'taki hesabımızda yorum yazmış. İngiltere'de diyor
Yani Türkler ve Kürtlerin durumları iyi. Gönüllü olarak mal varlıklarının 1/1000'ini bu kampanyaya aktarsınlar diyor. Ve böylece milyonlarca euro ya da sizin İngiltere'dekilerin deyişiyle sterlin toplanabilir. İngiltere'deki arkadaşlara duyuralım. Fransa'ya gidelim o zaman. Fransa Didif neler yapacak bundan sonra? Demek lazım, Aslı söyledi. Burada da çok yoğun bir Maraşlı nüfus yaşıyor. İşte Elbistan, Pazarcık, yani Fransa'da, Strasbourg, Paris'te çok yoğun. Öncelikle onların acısını tekrar paylaşıyoruz. Çünkü çok sayıda dostumuz, arkadaşımız, çok aile yakınlarını, sevdiklerini kaybetmiş. Onun için ilk günde adeta bir yas vardı, onu söyleyelim. Yani kahvaltılar iptal edildi, birçok etkinlikler iptal edildi. Böyle bir durum söz konusuydu. Ama tabii dernekler, sivil toplum örgütleri çok hızlı bir şekilde, özellikle Türkiye'li dernekler çok hızlı bir şekilde bu yardım kampanyasına sarıldılar. İlk etapta işte elbise gönderelim, şunu gönderelim, tır var mı diye tartışması vardı ama biz o noktada şey ettik, yani ilk acil olan maddi yardım. Çünkü yani diğer yardımların epey bir süreç alacağını, gümrüklerde sıkıntı çıkacağını falan daha önce biz İstanbul depreminden, yani Marmara depreminden biliyoruz. Bunun için Marmara depremiyle ilgili epey bir tecrübemiz de vardı. Biz de Didif'e çok hızlı bir şekilde organize olduk. Bir hesap oluşturduk. Hemen yardım kampanyasına başlattık. Bir de şunu çok hızlı bir şekilde yapmaya çalıştık. Mesela işte felaketler herkesi vuruyor. Zengini, yoksulu, işçisi, ama sonuçları tabii aynı olmuyor. Yani şimdi sonuçta işçi ve emekçiler, yoksul köylere yardım daha geç gidiyor. Müdahale daha geç yapılıyor. Olanakları olan daha farklı bu durumdan çıkabiliyor. Ama yoksulları, emekçileri, işçileri daha farklı bir etki bekliyor. Onun için biz mesela bir tarafta kampanyayı sürdürürken bir taraftan da işte sendikalar, yani Türkiye'den bahsediyorum, sendikalarla, sivil toplum örgütlerine diyaloga geçmeye çalıştık. Diyelim ki işte Antep üzerinden ilk yardımımızı yaptık. Daha sonra çeşitli arkadaşlarla görüşerek yardımı genişletmeye çalışıyoruz. Şu anda kampanya devam ediyor. Şeyi yaptık, bir de biraz birinci bölümde söyledim, onu biraz daha açmak lazım. İşçi eylemlerinde biz bunu materyallerimizle, dövizlerimizle anlatmaya çalıştık. İşte 11 Şubat'ta Cumartesi de eylem. Çok yaygın bir katılım vardı. İşte Strasbourg, Hagon'u, Mulhouse, Paris'te arkadaşlarımız buna yoğun katıldılar ve depremle ilgili dövizler, Paris'te standlar açıldı. Özellikle gençler, kadınlar bu işte epey bir çaba sarf ettiler. Onu söylemek gerekiyor. O kampanyalarımız önümüzdeki dönem devam ediyor. Dediğin gibi Yeni bir grev tarihi var mı bu arada, onu da sorayım. Nasıl? Yeni bir grev tarihi var mı Fransa'da? Tabii hocam, zaten bu dün yapılan eylem dayanışma eylemiydi. Daha doğrusu yani, sektörler arasında dayanışma, 7 Mart'ta hazırlık, onu söyleyelim. 7 Mart'ta blokaj diyorlar Fransa'da, evet. Yani iş durdurma, hayatı durdurma. Okey. Tamam. Yani 7 Mart'ta bu eylemler devam edecek, onu bilelim. Çünkü onu bilgisini kısa vereyim. 7 Mart'ta bu yasa senatoya gidiyor. Mecliste oylanmaya sunulmadan senatoya gidiyor. Onun için 7 Mart çok önemli bir tarih. Onu söyleyelim. Tamam. Onunla ilgili ayrıca bir program daha yaparız tabii ki. Aynen. Evet. Avusturya'ya gidelim tekrardan. Mesut. Ben birkaç şey hatırlatmak istiyorum Yücel Hocam. Önümüzdeki dönem biz etkinlikler de yapmayı planlıyoruz. Yani bununla ilgili de organize edeceğiz. Mesela 19 Mart'ta Strasbourg'da başlayarak, yani dayanışma etkinlikleri, bunlar konser şeklinde mi olur ya da birinci bölümde daha çok Türkiye'deki durumu anlatıp ikinci bölümde de şenlikler vesaire, bunlarla da kampanyayı genişletmek ve yaygınlaştırmak diye bir hedefimiz de var, onu söyleyelim. Evet, bir de tabii ki seçim de gelme ihtimali var. Önümüzdeki dönemde, yani 18 Haziran'a kadar. Böylece bir Türkiye gündemi yoğun bir şekilde önümüzde olacak. Mesut, Avusturya'da daha neler yapılacak, yapmayı öngörüyorsunuz? Yapılabilir ya da? İlk etapta arkadaşları faaliyetlerinden dolayı kutluyorum. Not aldım. Bazı faaliyetlerinizi çalacağım. Yani bizim kendi bölgemizde. Yayınımız böylece bir tecrübe alışverişine tabii. hizmet etmiş olur. En azından yaraların sarılması için. Tabii. Hocam bizim için yani bizim için önemli olan her bölgemizde insanların yanında olmak. İster Türkiye'de olsun, ister burada olsun. Türkiye'de direkt
etkilenen insanlarımız var ama burada da direkt etkilenen arkadaşlarımız var. Ailelerini kaybetmiş insanlar var. Onları dinlemek gerek olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı mesela bu pazar o farklı kurumlarla organize ettiğimiz kahvaltı, yani kahvaltılar, şu an çok kahvaltı var. Her bölgede kahvaltı var. Dayanışma kahvaltısı. O kahvaltıyı daha, yani davet edilen insanlar ajitasyon, propaganda değil de onları dinlemek için yaptığımız da bir kahvaltı. Onların önerilerini almamız için bir kahvaltı. Ondan dolayı mikrofonları vereceğiz. İleri yönelik ne yapabiliriz diye onu soracağız bölgelerimizde. Ki onları, yani identifikasyon diyoruz ya, yani Türkçesi. Kendisini beni şey yapma, kendisini onun içinde bulma. Evet, kendilerini onun içinde, yani yapılan tüm faaliyetlerin içinde bulsunlar. Yani A örgütü, B örgütü yapılan bir şey değil. Halkçı bir karakteri olan, ileriye yönelik bir faaliyetler yapmamız gerek olduğunu düşünüyoruz. Ondan dolayı önerileri alıp da onlarla beraber adım adım biz ne yapabiliriz? Biz kurumlar olarak, sonuçta biz arkadaş yazmış, mal varlığını versinler İngilizler diye. Burada çoğu insan her şeyini verir, yeter ki akrabalarını kaybetmesin, o zor duruma düşmesin. Onlarla beraber faaliyet yapmak istiyoruz. İleri yönelik faaliyet yapmak istiyoruz. Acımız büyük, dinlemek istiyoruz ve ona yönelik ileri yönelik tüm bölgelerimizde daha verimli faaliyetler yapabileceğimizi düşünüyorum. Birkaç kendi düşüncemiz var. Yani Linz'de, Viyana'da, Innsbruck'ta, Wels'te, Graz'da, tabii ki bölgelerimizde kendi düşündüğümüz faaliyetler var. Bir de karşıda, yani halktan gelen önerileri alıp da beraber A kurumu, B kurumu demeden hep beraber bir dayanışmayı yaşamak ilk etapta. Sahip çıkmak burada insanların acısına, ona yönelik tavır sergileyip de faaliyet yapmaya amacında bulunuyoruz. Yani şu an medyada depremi yansıttıklarından dolayı toplumun içinde büyük bir dayanışma var. Bu dayanışmayı da kullanıp da, yani çabuk faaliyet yapmamız gerek olduğunu düşünüyoruz. Şu an çok yani geçen savaşlarda da gördük, depremlerde de gördük. Bu önemli, evet, dediğin gibi biraz tam ihtiyacın olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Hani ekranlarda izlediğimizde barınma bir taraftan büyük bir sorun, bir de kış, soğuk, insanlar dışarıda çadır bile bulamıyorlar. Almanca'da bir kelime vardı. Schnell geholfen ist doppelt geholfen diye, çabuk yardım eden çift yardım etmiş olur diye. Ona göre ihtiyaçlar şimdi var. İnsanların yani alanda faaliyet yapan kurumların şimdi ihtiyacı var. Ona yönelik çok çabuk yardım kampanyalarımızı ve faaliyetlerimizi ileri sürmeye çalışıyoruz. Peki, teşekkürler. Haydar, İsviçre'de sizin var mı bir planınız önümüzdeki dönemde yapacaklarınız açısından? Yani arkadaşlarımın bulundukları ülkelerde anlattığı faaliyetlerin benzerlerini buradaki federasyon üyesi arkadaşlar, dernekler, çalışma grupları farklı kantonlarda aynılaşan ve farklılaşan biçimlerde sürdürmeye çalışıyorlar. Burada da depremden etkilenen kitlenin yoğunluklu olarak deprem bölgesinden gelen göçmen Türkiye'li ve Kürtlerden oluşuyor olması dolayısıyla yaşanan acılarının hissedilen boyutunu da daha da derin kılıyor. Tabii ki dayanışma çalışmalarının var olan acının hafifletilmesi, halkın kendi yarasını sarma girişiminin en azından buralarda yürütülen faaliyetlerle bir nebze olsun desteklenmesi önemli. Ama bizim çalışmalarımız sadece en azından burayı için öngördüğümüz maddi yardım kampanyasıyla sınırlı olmayacak. Hepimiz de biliyoruz, depremin olduğu 2. 3. gün sonra ilan edilmiş bir OHAL durumu söz konusuydu. Enkazın altında kalan bir devlet mekanizması söz konusuydu. Bunun görünür olması, halk tarafından tepkiyle karşılanabilecek, bunun da kamuoyunda daha da net bir biçimde emekçiler tarafından göz önünde bulundurulmasını engelleme girişimi siyasi kaygılarla daha yelpaze, örgütlü bir devlet taarruzuna girişmiş oldu. Dolayısıyla bunun buradaki kamuoyunda teşhiri de çok önemli. En azından Türkiye'de yaşanan
siyasi gelişmelerin siyasi yönünün bilinmesi ve Avrupa kamuoyunun bu konuda daha ileriden refleks vermesini temin etmek, buradaki ilerici örgütleri bu konuda duyarlı hale getirmek, buradaki hak ihlallerinin takipçisi olmak niyetiyle girişimlerimiz olacak. O hal ilan edildikten sonra da bizim de burada yani o halin ilan edilmesinin gerekçelerini ve onun teşhirini ele alan ülke diliyle yayınlanmış bildirilerimiz oldu. Bunların yaygın bir biçimde dağıtımı hala devam ediyor. Şehirlerde kurulan standlarla, yapılacak sosyal etkinliklerle bu çalışmanın yaygınlaştırılması, maddi desteğin yanı sıra politik kazanımların da Türkçe emekçi halkların demokrasi mücadelesi ve kendi yaşam alanlarını koruma mücadelesi uğruna sürdürdükleri faaliyetlerin de Avrupa'daki yaşayan emekçiler tarafından sahiplenilmesi, desteklenilmesi önemli. Kampanyalarımız sanırım yani depremin ortaya çıkardığı tablo kısa sürede bitmeyecek. Maddi açıdan sürdürülen kampanya bir süre sonra bitse de oraya yönelik faaliyetlerin uzunca bir dönem alması gerektiğini öngörmek lazım. Toplumsal travmanın ortaya çıkaracağı tablo en azından burada yürütülecek farklı kademelerden sosyal etkinliklerle desteklenebilir. Sendikaların, çeşitli meslek örgütlerinin, kadınların, çocuk örgütlerinin bu işe dahil olmasını sağlayacak onlarca pratik durum söz konusu. Bunları geliştirmek üzere biz de mercek altına almış durumdayız. Yapabileceklerimizi uzun dönem içerisinde bununla paralel koordine edeceğiz. Peki. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, sizin başka ayrıca bir şey eklemek isteyen var mı? Yoksa yayınımızı bitireceğiz yavaş yavaş. Ben bir şey ekleyebilirim Yücel, eklemek istiyorum. Tabii. Bu depremin ilk gününden itibaren buradaki derneklerin de bağlı olduğu, özellikle Türkiye yönelik çalışmalarda bazı ortak çalışmalar yürüttüğü Demokratik İşbirliği var. Onların almış olduğu, bizim de dahil olduğumuz bir eylem olacak yarın. Anma ve eylem, protesto eylemi. Saat 2'de Trafalgar Square'da. Biz aynı zamanda yerli kesimleri de, işçileri, emekçileri de, sendikaları da bu noktada çağrı yaptık. Gerçi devletin, yani buradaki Londra Büyükşehir Belediyesi dün bir anma yapmıştı. Ama biz alternatif olarak yarın bir anma ve protesto gerçekleşecek. Onu da eklemek isterim. Evet, çok teşekkürler o zaman. Hepinize. Evet Mesut. Ekleyebilirsen. Şimdi farklı sendika alanlarında mesela Viyana'da Gewerkschaftliche Linksblock, Sendika Sol Blok olarak stand açıp yardım toplayacaklar. Almanya başardı, Avusturya başarmadı çünkü hükümet karşı çıkıyor. Özellikle deprem zede, yani Avusturya'da yaşayan göçmenlerin ailelerini Avusturya'ya getirmek için o vize olayından dolayı biz Sendika Sol olarak büyük kampanya yapmayı düşünüyoruz. Baskı yapmak için hükümete. İnsanlar burada 50 yıl, 60 yıldır çalışıyor. Anneleri, babaları Türkiye'de o zor durumda olunca Avusturya'ya bir görev düşüyor bizce. Ona göre, ondan dolayı sendika olarak tüm Avusturya çapında faaliyetler yapacağız. Çok teşekkürler. Evet, yıkım gerçekten de çok büyük. Büyük bir felaket. Bu felakette yaraları sarmak da herkesin görevi. Avrupa halklarının hakikaten de bu süreçte çok olumlu ve çok iyi bir sınavdan geçtiğini değişik ülkelerdeki arkadaşlarımız anlattı. Bu dayanışmayla insanlarımızın yaralarının en kısa sürede sarılacağını umuyoruz. Bir dahaki yayınımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere. Thank you.